policajti idú a zrazu také auto vidia, tak čudne, tak manévruje po tej ceste, ne? Kúkajú, tak predbehli, zastavili, otvoria tam taký chalanisko. Ne? A čo, chlapčiska, čo ako dneska, dobre? Kúkajú na ňo, pili ste? Ja, deť, chalani, deť, čo by som ja pil, že ja teda nepiem. Fúkni tam nedá, tak fúknite nám. A čo by sa nepreval, všetko chlapí fúko, nič, rozmýšľa, čo s ním, ak to vyrieši toto. A hovorí, si potom spomenul, vidíte tú bielú čiaru? Ale jasne, sa taká biela čara, vidím, jasne vidím. A viete, čo máte urobiť? No jasne. Ha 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 ha